Umutu mbaka inse na ichigo tatengi Kerubo ya marwaire kiobwate twamanya kwa amariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba amariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia amariogo itona bakuguikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 Gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde babwenire igo tutwara bwoba bunde bwense akara bwachire use kwaranyura amariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Salim. Kyokoraga. Na went to Kabul Kyokora. You know when I left in Kenya, I went to the airport. Salim. Nalero na kimuntu. Rapuona kogo kwa. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinse ibere nenusu chiabotuko ime Ndizi TV Nyabeta Bibina kwa neema zako bibina kati yetu bibina Nyoma yo saba Tasai nyoma ya tata Nyoma ya tisara Uyakegema omwanchwa omorigereria on Ndizi TV ne rogwansu Gusii omerana na nje Juli Kerubo asomoroberio gwimisa Jumapili uchakera chinsa 10:30 mbakensa ya moya maragoba nimbegingo koretera emeroberio ye kanisa muna yarenge voigo atano amatingu yemisa bwate tariki tomocha Spexels Opticians abobara clinic Ndizi TV Ubwansu Kigima omwanchi omurigereria abigetaseni kia Ndizi TV no gosemera kwane buna kwabere ko gutwara oburigereria borobia nabigo kwegokeria emeroberio a imegetaseni kia Ndizi TV na birobinde ndengo kwarigania asemesa ya mangana magia erinde ngomanye na ya bereka gokorekana korwa chingongo chonsi inyechense asense mochichi mitandao asense ya Facebook na bakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na biga asense meria YouTube gwetera Ndizi TV News asense ya website na bakotanya gwetera www.ndizitv.net ireterana Fridah Kerubo nalio kaneke na chibi channel yogira gwikira sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira asense mochi bierkelio nigo tukubwatanere Lydia Mose chinga kitoroche abantu babere baba gusiria obugima bwabo asenchira iyo botutukanukorwa asebunge ya bonchari asaba menye benseme yo babere bakubolie serikali kweneke bunango kolero botuki bwabwango chinga kibaba bakugikilia ebikoro bunebyo ase ebinyorum Abegase county ya Nyamira nigo Eyemo kura sensemeri ya Nyasore babiri bagwesoke bene na boigo kubolia oyore no moyo bukorwa kweneke bwango basira bale elinde koenya omwana obo oyo bagakwerusia obo moyo nase ensemende nigo marayibense Dr. William Ruto abakagwikira na ime county ya Bomet na boigo gosiolia emeroberio ya magendero Manchu murigereria ayongati yali nkwariganete asomogoroborero toskato nyegera gwirana ndasege keke kerbosio elinde ngomanya mange asenchera yowekirano
Omwanchi omurigereria nigongo kwarigani bene elinde tabeta gusanga asobwamo gochaka bonaiga goika omoelio. Amayia yebirebiga nigo tukochaka korwa ase orogongo rwa Gusii. Ase ngo kumanya buna nigo amayanda abwata ase kenyoro giabokeire emambe ya lero. Ase abamenye bense meyo baba kuboka na boigo konyora omongino yomo na boigo omwana ye basireti obugima bwabo ase nchira yobututukano. Okwanani getaseni kya Ndizi TV nigo baba kogikelia egekorekyo asibabulia obutuki bwabwango gokorekana na boigo komanya obwene obwinganeyo. Chinga kecho boigo nigo babulia eserikali koeneke bunango tinya bale obulendi ase chinsemecho eligotanga ebikoro abunebyo koenekigwa ase amatuko abosio. Emibere yababere yo nigo yabagekoirwa gwika ase ngendu yenyangena. Muri kicho jobma angi na bakagwekerana ase chinsemecho na boigo gotwariganiria oroboti rokubwatia. Nigo yaba ebirero na mayanda ekenyoro kyabokeire ebunge abunchari county ya Kisii maiga y'abantu babere gusiria amagimabo ase nchira yobotutukanu. Igona atirire iga tori na fret togote buna mangana abeira igo makabira ngina cheni Kerubo na tamakirini nyatuka abaitire nyomba nemioro abakwete ono twasinyira kumanyambara bibaba itete gake. Eyemaga yogosaganwa obutuko bwokuboka lituko lya lero ase omusubati bw'emyaka yaigatwa abeteka gusiria obugima bwaye ase barenge amonang'ina oyo abeteka goitwa kurende gusiria obugima bwaye chingaki amnyokigwa gochia ase nyagitari emambi ya lero. Aminyoka n'abantu bane baraito kubwaterana barabu twaikira iga twanyorire kene twanyora omong'ino iru nyagitari arafu twanyora nyagosirere no ara upaka bono igabuna to kwano ari bayo mongina ga iriru nyagitari wikirenjero okubure nere kolengana ne amate na kirori oyo bagagwikirana ase enseme yuchinsa cia mambi niganyora ebibuli byenyombe yubitugutirense kolende ekerachi kurangeli na konyora mbali goitaba otuoma na konyora nganigo batigeire chingoma tintindi imeye nyombe yo achire bono mambiga nanyo libuli biresiko gaiga ekemekengesa ensemo nikenasemo ngeli mbali gokwana nasukuma murango obwerore gwasi nachikozo sukumaiga nayo mwana minto kararense ogweteka amanyinga igakire aitire narangeli gakimwana minto estanchungo gocha okuminyoka gocha nkike gosikia bagaige nyombega mamere nale magose ndagu mama koko nale ku nyomba tuo mango twamusokere koko nale ngake tara kendo kora buna bamwagite abanyakenyoro mbagikiria eng'aneyo na goichanira okomentekana kwebikoro binga bunebyo na gusaba obotuki gokorwa obotindi noborendi goting'igwa elinde bachikonyora chinga kichinyororo monto ito na ituga ase petroli amagutekeranoga nturakora nonya matanga yo naende abantu baito nande botuko bwa lero ba family babere baitirwo omong'ina amano omwana oye. Esti bombati abegete para yoka. Erero ro ekebeya. Igobane dokumenti nyora goitu gogoro gaiga. Igoto goitu asegenjo egesunte. Igona abede neli yanda dine sana. Serikali Kindiki County Commissioner Kisii County. Tafadhali nonya nabasikali gaiga twarorero konyoru kwabo. Igo kwabero gokonga abantu babere bagoitu kinyama. Erorano igona kumiri akiaba ekenyoreke mori neli yanda egente ketikato gerito twara security omokonyi umugambi bw'enseme Elmelda kwambuka Benson nanekia egekoreke nagoteba obotuki nigo bono bwachakire linde kumanya ekene igoro yeng'aneye akinire nare gusabaiga mangana yabera makong na inde bone kenyoreke bono ngochi gositikere kamuranje serikali ntoito ba security tobwatisi otukibakoru obuyamono egara abantu abakore kebeke gabamanyikana okurugo mulenda gaiga kekorangire kya korekane bono mambia ega sekenyiro kya bukeire abantu bare baitwa omwana na ngina ikine yakore kebe sana ebintu akundu mbiyo nto kumanyira kintu ya serikali tubwatisi bigere ebintu binaende mesikoro rokereria kabire abanyanyimbo maikirana ase enkeye na koira emibere yabo babere ase nkendu ya nyangena asobo tukibogenderete kumanya ekene igoro yeng'aneye
Bono nigo gusaba kwa beri gokorwegwa obotuki obotindi gokorwa elinde kumanya ekene igoro yenganeye ginko reporter ya Ndizi TV korubokeire go Morenda Ward ebunge ya Bonchari Job Maangi. Nio tokorwa engora yetu ya bene gocha ase amateyo yabakegusiria abamwabo. Otigana nayo ni gotoka ndema Eyemo goika county ya Nyamira asingo kumenya bina nigo Eyemo korwa ase kinyoro gya Nyasore eke gotoka ase sublocation ya Nyasore imeye county yo babere bagwesoke bene na boigo kubolia ogosirwa ase okoroberia elinde kwaeneke buna nkoroberia bali amatanga iyo mwana obo Fridah temo iyo gatebekana buna nigo abakakwerusia obomoyo. Umorokigwa oyo bwekrasi kya gatano na limo nigo amatuko abwango igaya abagakwenekibwa buna nigo abagakwerusia obomoyo ase amateyo nigo yenekire buna nigo etali kwenyara chinga kibaganiro oyo bwate omoyo bokorwa na boigo okobwa kweneke buna ngo basira bale chinga kicho boigo nigo barwa okobolia ocha ase onde bwensi orabega kubasira konyora omwana obo omonyarukada yanamora oyo bolete goikira bono iga mancho murigererio murikecho Paul Cup Okara nabakawikira nasinsemecho naboigo gotwaliganiria oroboti rokubwatia ngoikaga ase kenyereki ga Kenya sore ekyo gotoka ime ya Nyasore sublocation ime location ega ya East Kitutwe county ga Nyamira ase tokomera namo ne amatega getumatete ichanire togosira kwa Fridah temo oyo egotebekana bwengenta ekeria eta korengana mo na ise asireta James Mangira nigagoteba mwana etanya gotwara muchando nde bwensi urende nigo baichana chinga kiba monyora ga isungetie engana boigo Fridah nyakerario oyole ngina akoerera ritukereria Jumatano na rose di breakfast yakabanga bana ba mwabo bakaenda school yakaira na gadigara kara na flipete lunch abana bari kuri ritukereria afternoon but taige tikonyeria alia imugiti gatambukiro akaenda ke Gusii kumagwa Tindo uchimwana uli onondo mogosirete kero monda mogosirete gago chonta imana naribo mente nangosirete omoteitatu omwana ono abantu nabo baligo tumanyite nje mamu mino ninja yebutana ayeremerere kinya sana akoratake namanyite abamate bae boigo nigo bagendere ko bakorera enjiro omwana yigale ngomya oyo korengana mo nabarabo bwata maskani nakote babuna nigo baziriri omwana omoke oyo bwata marora ase kenyoro mwana osigeta tusigete ozo tukwanira omorwaria na jango jae ano mwana okwana ike agane titayere mwana mukiro omwana mukone sana ono abototenga ipati mbaya ya toberte abeboli bae nigo baichanire ngane yiga asabe ko baganira barayikorwa sorogongoriga nabo igona bari babwato moyo bogwanja wesona negatibu nenchira ya moyo kubakonya korobelia matanga y'omwana oyo iga obo Tindo uchimwana uli onondo mogosirete kero monda mogosirete gago chonta imana naribo mente nangosirete omoteitatu omwana ono abantu nabo baligo tumanyite nje mamu mino ninja yebutana ayeremerere kinya sana akoratake namanyite mama nje ngosaba aki mwezi wa Kisairo no mwana omuntu kuri bugatutu ndise tensengera akimumbu atisi mumbu atikendi nabona ibero chama tachi bara manga ibintu birasama kwa serikali nitekiyoto ndikerusia ntoro chikendi maega na mtu nonye mwana omuntu gisese chirani yana nagosabire munkange mumbekere libera mumbu atisi yende nyari kurusia mwana oyo nari mochari nyirabo imeyenke yegeme chando yoka korengana mona ngina nigakwerera enchiro mwana ndasireta Diana mora oyo konyore grade kirya gatano na gatatu haburete kurwanga sobo asege kabono kimetinyi gwetanye bere iginto korengana mona ngina akweranga nigabere gakobora asaganiria abasamaria bayabaranya ariko babakomonyora kwene kinga ngwa kaboro roboti elyo konyora omwana oyo iga agocha na indogenda nabona January nachite akagende skuru chikibere naenda akabora busaigo tumaitingiye kumurusikana igo mono akinde no mwichano monene akyo yorocho mwana kuruguda yana maingara temo kurunyasara
na bakomonteberia munkiria amang'ana aya gosama ngobere bakanyasosa brokezen erinde tanyari gosanga monere arora buno omwana gitugutu ginko ripotere getaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurwa sekenyere kia Kenya Sore kiego tokeme ya sublocation iga ya Nyasore East Kitute location meiwade yeri gome county iga ya Nyamira inche gonguruka Polycarp okara Ekiombe kia barandia gia Keumbu Pastors Association nigo bagendete kumirana eliogokora amasabo ase ogusabira okungusanana okukogendeta kwene kigwa Eyemo County ya Kisii bakoragwa no munyakerogobo Abel Onchari nigo babuli umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kibnangole tale abarai amo na boigo kwene kia omorembe chinga kichonsi boigo nigo bamubolire kwene kia ngobwateranale nabarai anene abara serikali nene ya Kenya Kwanza na boigo kwenekia amagendro imeyorogongo rwa Gusii mulikito daipona sanya na mange asa masabo yokoreta omurembe Eyemo County ya Kisii n'abateneri b'ekikanisa ao ekiombe gya Keumbu Pastors Prayer Network Association nigo baburi umugabana we county ya Kisii Paul Simbarati koreta barai bonsi amo waniaba ya abana se kukwana nkolinga usongo yeito tutete gutuma mangana mayasa ominto musimi warati uyore gabana yeito twanjete mono nyora mangana aro achira mange otogusabanga aleto murembe akwane n'abantu bonsi abarai bonsi ababekamo mune gabana ntumune kanisa kirenge gitu na kiki ngomurembe obase Gusii ekoro Kisii County ekare abiri guturubana n'amagendera abira ko affected otogusabanga atokonya sogukwana ne kanisa ntole tayari sumulato kanie abatogo chicha tubwaterane asogukwana kolitu abirto gukwana chinkwana chokugwanana umusangerekano yoragwa no munyakerogo Reverend Abel Onchari nigonere anyara gusege tobokoryo buya bwa magenderero tole no mogoko koba nabarai bali bachoriru na mwesimiwa Sairi Chanda mwesimiwa Simbarati mugabana yeito mwesimiwa Machogu mwesimiwa Silvano Sosoro ne president yeto nabyo abarai bonse bakaba council ba MCA utokote abanyasanga mbia mono mwachore tu gekogera twensi ntoko ba chigabana twensi ntoko ba pastor wikatoba abandi bale biwango wao emereme enyara gokorekana gotogo sabanga ubwanchani obonene bobenyari bali chache Kisii County na Kenyans engimase ase abeta gotogo sabanga obonchoreria bunyara kobobuya chikanisa chigosaba liro bali agusiri bwene Gusii yetekare abwenire emigonde ko bwena abante bakwagacha amasomo gako bamaya nemeremo gegotoka chinga kecho boiga omoteneri bwe chikanisa cha Ambassadors for Christ imeyorogongo rwa Nyanza Bishop Simon Peter yonerate banga omugusii no muntu bweli tangania somokia talio bomwelio Kisii County nere yarenge mutwe ekekorokana n'abamate beitu na guchoma bei migori nande na transmara Kisii twarenge mutwe nande tunyara goteberera okungusana na no n'ikisege gati yeito Gusii yeito Kisii County ngotigarere magega abagusii n'abantu bagwetoma asegasi abagusii mbali bantu bogosaberera abagusii n'abantu bagwetoma bakoregasi yabo muna twarora sikiga seti namuna yasoka Gusii twarora twakumisana abantu tutamenya nkiyare tokoba number 47 out of 47 komenta nayo nigo banyara kwenekia omusima mobo buna barandia asibo igo banyara kurukubulia kugosirwa asenchera yokurandia nchiri tubwato moroberio muya tukanetio ukoramberu bwa kwokoboko kwino muna baraye baito asitora barangeri motokonya motoberera karanto bakanetio toko basoko ganya n'abantu nako babekamo na indo to aba pastor titori kogorwa iyo to kolega asengenchi yo kumubakanya sai kimwanche abarayi injimo bakonye ekingo tebe kemo esenga njondo murayi osiasa Kisii County ekero cha magoso ragabana taka watakora ntonyo into abanyene twanya kora claim baba natera koragas kwa maroriro mutebie nekebekera batakora giko ripoteria getaseni kia onamba ya mobwanjete kia Ndizi TV
kurwase kanisa ya Eyemo New Life Restoration Ministries kutoka chinsemo chia Keumbu imeyebunge ya nyalibali chache lietaliane ndipon asanya Mbimano sana mulikito daipana asanya asoko twaliganiria oroboti oro asenchera yowekiranu otigana nayo ni gotoka enda gwikase county ya Nyamira asingo kumenya buna omugavana wa county yo Mose ningabere kagwe soke beno na boigo kobori abali bagendete komirera amatekero gokyo bugavana goita obotobo na boigo koganya goika omwaka bwekiri bubere emerongebere na isana na ibere okwana asomoyega matanga yamo imeye bunge ya Kitutu Masaba nigo abaganire ko mwachinga kichinyororo eligo ikirania emirimo yaye. Amani edumishwe mbaro wako na kuonda around munaro kwero ko musaja tima etuntungitore anyagatete kero kyo bogavana tirara akea masikani tigara ikiroge kia masikani inara kondo ko moibi ngabuga na abekira majo yonse ama ngabuga mwire polisi ngaraba isego stuka mbarerwe mwayure ngamwavera naende mumotebye Nyamira titageti omwako ikire omuntu ikire myaka 80 ikiabo chumbe bwa musinyete inuro isi umuntu buya oyongo ja kwande ryoba ikiarangi arenge wese mugiranga yachire note mwabati tayari lakini tali omusaja ya tigabari na bwete chikura wamanye na wineti by maturity naende basike uamuzi ya wananchi wakanya 2027 turigeria report card wamanya kondusia magosa na baru basabe chikura lakini in the meantime tigabanga peace of mind nkore gasi mwanchorete nkore naende na ariete ira kubakorera nde gasi asichinguru cyane jiko nyara abalimi bekemelige chae nigo baracheko enyorera lige sa ligia wetera konyora engeria endonge irabage kubakonya elinde ko egenderia ase obugima bwabo kwenekia yo ntadias Mose oyole Eyemo bwabateneneri ase kyombe gya KTDA asane kebna goika bachikone kebna babeire bakurwanira abalimi bekemelige chae na kwenyorera engere yabo boikiranu eyerabage kubakonya amatuko abosio. Sisi wakulima wa majani chai Kenya ambao mnajua sisi ndio tunasaidia kuleta foreign exchange katika nchi. Tunahakikisha kwamba maslahi ya wakulima iko sawa, na tunashukuru serikali yetu ambayo inaendelea kutusaidia ili wakulima waweze kupata pesa nzuri mwaka huu na ukulimaji wa majani chai iwe sustainable kwa watu wetu wa Nyamira. Kwa majina naitwa Tadeusz Mose Mangenya, mimi ndio mwakilishi wa KTDA hapa Nyamira. Magiga ya serikali kwenekea guchakurusia ebango ensemo ase umugati na baigo amabere nigo abakenya abageneta gwesoke bene na baigo kurwa ebirengeri byabo kubwatikana ninganeyo okwana nigitaseni kia Ndizi TV nigo bene kebna niga abakenya bange barachiko chandika cinga kiligo lirio amabere na baigo umugati rirabe ligo kina ekyagera nigo bagutumika ebintebyo asekera ubugima bwabo baigo nigo bene kebna nigo abange barabe bagusinywa kugora ebintebyo asa bange barabe bagutumika chindagera cyakira lituko elinde kwane kebna ngoigo tabale asendagera yabo yamambye nataka kuiranira igoro yegenteke na igwete ma serikali ne banki te komenta amaguri y'umugati amona amabere
maitu mugati na mabere na aro chinkorora ibintu emiki mengi gutumia ekero bagukire mambi kiagera uno mugati aba number of course mekinere tanyare kugura mugati lakini rero kero kurigiriri abana bange mbategete banywe chai no mugati usegindasima ekero bone liguriri kogenda iguru ebi nebintu abantu abange buna kitawuni mbabwatira bwoni mbabwati toke bono mugati no rumwana goetirio manya kogenda school na ndekero byakire iguru buna bari mu nyatamanga na economics inere kogera inflation yagenda iguru nonye ese bari bakonia amabere rende diguri agarugo chakogenda iguru marange na nduri amabere ali yengombe nkatari kogenda iguru mbari bechi factory bakomenta agenda iguru so timanye ti onyendirie kunyarekana nenjira ibangire nene Kenya gana ndi tware komenta gintu kende kiagere situikirete bono komenta turi paka kirigeto nekera to komenta kirigeto ngoro gocha konyorana abantu bari kugura bintu ndekera batari kugura kiara bono muntu aho kana matiga tinguru mugati Chinga kirigori rie dola rigendete kugwa ase shilingi ya Kenya egendete gutwara chinguru nigo abonchiriria babere bagwesoke bene nabayigo kurwa ebirengerere byabo naki obonchiriria borabe bogokorekana oyo bwango iga oberega kurwa ebirengerere byaye no yokabeire omo MCA bwe ward ya Tabaka imeye bunge ya South Mugrango ase abolia serikali kwerera asobwagari nabyo kwenekeria abakenya ni uchumi ya berege kogoroka na bagemero belio babere bakobeka soko eneke buna uchumi yone chigotigara aserabe ishiringi yitu negenderete utwara chinguru edora egosiri chinguru chiaya kiera nyaika 162 na rere range 139 138 iketua sinyuru kweresa na antu tamanye mangi kegenderete eshiringi ni gebwenete ko kutwara chinguru kurugo se 150 gocha 148 ekerense igutume bin ekoni guchibintu isikie binge yanyora kidora chinyinge edora yamanye ko potesa chinguru wono into ntumanye tigo senki kyabeire lakini nigo eshiringi egendere gutwara chinguru gusoko geini totari korora ibintu byeto gusene chai gusene kawa gusene abatari bagendere kogenda iguru andi nabera abe ni michese egendere onye ni michese egendere turi konyara wichesa na uchumi mono mangani chibese echo aboko nyachiesa matuka masinini yeikari wana so tari konyara nande keriki bwenda teka korekana gya korekana so tigatora anye muda onyero bwena manu uchumi ya kongi abere buya ishiringi na wecha ko hera lakini onye no muchiesa matiga tum sakinde chiri sabo bintu betokoroka kibese chiri baga chetiki dora chiarusiwo wana kia matiga chiche sabantu namatuka masini nande ndoro le doli elie tuwanso utwara chinguru ishiringi iteko gandansi so nkirigento njenta yeten comment because tindarora ibintu bibibana takogere ishiringi etware chinguru bigokorekana ikibono na bera abekende kagendera tara kinanya nakyo matuka masini niko da murama chief baada 6 months onye ishiringi rebunere na batura amanyama na mapata itu sina batari bacha sineka ya menta sinecha ya menta lakini tutaruki
Omuraibense Dr. William Ruto kubwatirana negati yabaraikorwa sobomo bwa Kenya Kwanza ningo bakora etara yabo ya bene gwikira ase county ya Bomet okwana rutokorwa ase chinseme kyonigo anikebna niga serikali ya Kenya Kwanza eroberete bwikiranu ase obosyoria emirobelyo ya magenderera ase anikebna nigo arachikwane kebna omochi obomet obeire gokomesa wetra kwane kebna abasai babere bakwenyore emirimo. Sisi tunataka sasa mwaka huu tuweke bilioni 100 ya kutengeneza hizi barabara zetu katika Kenya, kwa sababu barabara ni ya muhimu kwa usafiri, kwa mambo ya uchumi, kusaidia wananchi kufikisha mazao yao sokoni na tuhakikisha kwamba tunazalisha mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Ya pili, mimi nimefika hapa leo tena kwa sababu nimekuja kuanzisha mpango ya affordable housing. Tulikubaliana na nyinyi, mliona kwa manifesto. Mimi niliwaambia kazi yangu ya muhimu wakati huu ni kupanga ajira hawa vijana. Vijana wa Bomet muko? Vijana wa Bomet muko? Vijana muko? Munisikize kwa makini. Serikali ya county ya Siaya nigo egendete kubika emirobelyo anene ase ogosira abalimina kwene kyali gesa ligia munenchera ya moyo gukora enchara ase county yo okwana omugabana we county yo James Orengo nigo aliira kuchikubwatuka embusuro na boigo obwoyo gocha ase abalimi linde kwene kyabunango gesabale endagera enyinge. The provision will ensure that households are food secure, which is a key objective of our program and overall policy and manifesto. Over 10,000 farmers are expected to access the provisions and subsidies, leading to a general improvement in farming input. Mancho murigereria kurwa sorobotero nigo naikire omoelio bomangana maya asebrebiga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mange nenyara senchira yobikernu unakoleteronere Vincent Onyanchana bakwenda kutubwatia chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na wotunya gwetera www.ndizitv.net maige kamera soko nekibna ebichana bogeliogi dewekera sole asenchira ya bene nere Petra Mukeira hastinse moche biorakalio tobeto kubwatenere Lydia Mose na nchiriane Fridah Kerubo kuganilia obulgelia orobia.